Jadi tuh abang lo teminang sekarang nomor ni bijom jom do ami mapigi dari tahun di permulaan ni to kope abas kerejo ijo wasan kerejo termula hau sono ulului dalan siap-siap itu pasak tutuhani niku jadi memang songon nomor di bijom do di parlau ni bapak tua namion jadi di mak tua tapasa masude mak tua tutuhani unang digabe di padilan ni roha mak tua terus bereng mak akapin opor ni mak tua on semua nekan di pasaknya kadongan nakinan aka jol mana berpendidikan do jol mana tahu diri do aka itu on kalau mau bimon itu si beron root tu bukan baru tuh pajulu di luluyon